Yo no te pregunto a dónde me llevas, ni por qué, ni para qué. Tú quieres caminar, pues yo te sigo. María, la que cuando estrechaba la mano del poeta hacía como que se la llevaba al corazón. Adolescente, delgada, con ojos en penumbra, apoyada en el balcón de las despedidas. Romántica, muchacha alta que amaneció sonriendo y está parada en un meridiano de marfil sonoro. Eres la novia que deshoja las rosas para mojarse los dedos de Aurora y luego ceñir mejor las sienes de la música. La que cantará siempre con voz más fina para que yo la oiga. La que reclinada en el balcón hace que se despide un ensueño. María, la que se llevaba la mano al corazón cuando se la estrechaba el poeta. Tienes en todos los retratos unos ojos silenciosos. ¿No los descorrió nunca un paisaje? María, la dulce y romántica muchacha de la mano en el corazón. Los marineros descalzos cantaron con una fina voz mojada de yodo. Luego jugaron con la luna los dados. La quebraron en muchos perfiles. María, asomada en el balcón, los miraba. Peces luminosos, caracolas con el alba dentro, conchas escarlata. Los marineros ceñían la orilla de tesoros recónditos. Silbaron en los mástiles los vientos adolescentes. María tuvo miedo del mar, todo erguido sobre sus piernas anfibias. Los marineros, enlazados, giraban con los icebergs de luna rota. ¡Qué júbilo el de la noche! María, más delgada, entraba al puerto constelada de relámpagos. María estaba quieta en la luna, rodeada de lumbres pálidas, con la frente desnuda de ideas y el corazón en el viento. ¡Qué dilatada frescura en las manos de María! Toda la tarde era suya, desde el hombro morado del sol hasta los cándidos eucaliptos con pájaros. El tren, ensayando su velocidad en los andenes antes de picar espuelas, le gritó: ¡María! Y ella, sonreída de oro en la quietud, cerró los ojos. ¡Cuánto horizonte para un tren tan pequeño! De la tarde, también arrancó un muchacho delgado, un adolescente. Llevaba en los ojos dos rosas de amor y dijo acercándose: ¡María, traigo estas granadas para ti! Y tendía las manos exaltadas de rojo. Tienen luna, como tú. En el regazo de María temblaron las frutas como corderillos. A sus pies corría la acequia, a su espalda giraba el molino. Mi amada es alta y firme como el álamo. Tiene los ojos dorados y las manos ágiles como la brisa.
Cuando habla, callan los arroyos del campo y Dios descorre las ventanitas del cielo. Es transparente, dúctil, por besarla una sola vez. Detendría los ríos y apaciguaría estrellas con mis labios. María alzó los ojos constelados de auroras y alargó sus manos de agua. ¡Gabriel! La noche espera aquella voz para arraigar su tallo en el cielo. Cayeron nieves rojas, nieves moradas, grandes luceros cogidos de la mano y pedazos de mar. Mil años ante ti son como un sueño, como de aguas el grosor de una avenida. Hierba que en la mañana crece, florece y crece en la mañana, aunque la tarde es cortada y se seca. ¿Qué es el tiempo ante ti? ¿Qué son los truenos que blandes contra mí cuando me nombras? Pavor siento a tu idea. Te veo hosco mirándome en la lumbre de tu arcángel. La espada tú también, eres el filo y el pomo que se aprieta con el puño. Para verte a ti mismo me has nacido, por no estar solo con tu omnipotencia. Soy la nada, soy de tiempo, soy un sueño. Agua que te fluye, hierba ácida que corta sin amor. Tú no me quieres. Desnuda y adherida a tu desnudez, mis pechos, como hielos recién cortados, en el agua plana de tu pecho, mis hombros abiertos bajo tus hombros, y tú, flotante en mi desnudez. Alzaré los brazos y sostendré tu aire. Podrás desceñir mi sueño porque el cielo descansará en mi frente. Afluentes de tus ríos serán mis ríos. Navegaremos juntos. Tú serás mi vida y yo te llevaré por mares escondidos. ¡Qué suprema efusión de geografías! Tus manos sobre mis manos. Tus ojos, aves de mi árbol. En la hierba de mi cabeza. Conozco el perfume de las rosas, el sabor del vino y la áspera dulzura del raso por las yemas de mis dedos. Tengo en mis manos seguro el secreto de las cosas que no van a los labios ni a los ojos, que tan solo se tactan. De mi carne imperfecta mis dedos se salvan siempre de contaminaciones. Podría, cerrando los sentidos, fijar el color y la esencia de un misterio indeleble. Si se acerca a mis manos y deja que ellas pregunten y digan, con su piel inmortal. Tuve que verte partir, partiéndome las entrañas. Tan lejos fue tu viaje que me olvidé de tu cara.
Muchos años se pasaron sin recuperar tu voz. Era como si nunca tú fueras, como si no fuera yo. Anduve tan cercenada hasta de haberte tenido que un día sentí la duda de haber contigo vivido. Eran tiempos de penuria en los recuerdos más hondos, como si todas las naves naufragaran en un golfo. Y luego retrocedimos o avanzaste, revelado. La verdad es que te vi como recién recobrado. En todo te entrometiste, de todo participaste. Había que contar contigo, no era posible olvidarte. Si alargaba una mirada, en su fondo aparecías. Y si era una palabra para hablarte, la decía. Comenzamos a explicarnos unas antiguas razones. Se acabaron las distancias. Ya no había confusiones. Las veces que yo lloré porque no te comprendí. Las veces que tú sufriste porque no te obedecí. Los malos momentos nuestros, el chocar de dos volcanes, todo quedaba resuelto entre la hija y el padre. Con un sentido distinto, ya con tu compañía, supe por fin lo que es tenerte, porque volvías. Aquel abismo insondable, las leguas de eternidad, no son nada, son el humo de una rota oscuridad. He recobrado tu rostro, el acento de tu habla. Cuando vuelvo la cabeza, nos cruzamos la mirada. Un fatigoso viaje, el nuestro, que se acabó. Pensaba al irte, perdí lo que menos tuve yo. Era necesario, veo al final de tanto tiempo, para poder conocerte. Tenías que llegarme muerto. Porque siendo tú el mismo, eres distinto y distante de todos los que miran. Esa rosa de luz que viertes siempre de tu cielo a tu mar, campo que amo, campo mío de amor nunca confeso, de un amor recatado y pudoroso, como virgen antigua que perdura en mi cuerpo contiguo al tuyo eterno. He venido a quererte, a que me digas tus palabras de mar y de palmeras, tus molinos de lienzos que salobres me refrescan la sed de tanto tiempo. Me abandono en tu mar, me dejo tuya como darse hay que hacerlo para serte. Si cerrara los ojos, quedaría hecha un ser y una voz, ahogada vida. He venido y me fui. Me iré mañana y vendré como hoy. ¿Qué otra criatura volverá para ti, para quedarse o escaparse en tu luz hacia lo nunca? Blanda e insumergible plataforma líquida, por la cual caminamos, lebres, en confiado avance dentro de ti. ¿Fue en Tiberíades tan densa la sal del mar como la tuya? Ajenos a cuanto no seas tú, vamos por el llano campo de ti, el submarino predio del mar menor,
y Palestina se enciende de palmeras y de almendros en hogueras punzantes de nopales. Cabras de gris pelaje ceniciento balan con sus crías al amparo rumoroso de arboledas primigenias. Duerme el vino en los odres de tierra y arcaduces gimientes rescatan al agua dulce de su encierro. ¡Ay, mis ojos ardientes, mi voz de lumbre por pedernales tiernos a tu contacto, oh mar mío! Quedarme quieta es el ir entre tus manos que despiertan al sueño. Desnudas las exiges por vestirlas de ti a las criaturas, por echar en sus hombros estos mantos transparentes y puros, transformando en el alma la carne, arrebatándoles el polvo milenario de la gleba, lavándolas del surco, del polen fermentado, del ácido frutal de las cosechas. Joyas son de ti cuando las bañas, purificadas de sus siete toros negros si las tocas, destellantes de virtudes casi humanas por tu divino contacto. Corroes sus cortezas, disuelves sus maduras y escamosas túnicas, salvas como el bautismo de Juan todo un génesis de culpas. Sí, desnudos nos espera tu ronca y delicada caracola, para nacer nuevamente en el mar que tú eres a una paz del espíritu, liberto. Como lavas microscópicas, dejamos en tu orilla las sucias arenas de pecados tristes. Tienes la soledad a montones. Estás más sola que nadie y te zumban las arterias enmohecidas de impulso. Si alguna vez hubo alguien que se creyera más sola, quisiera que conociera tus soledades voraces. Podrías, si es que quisieras, acudir hacia los otros y romperte contra ellos esta soledad tan sola. Es que te gusta, confiesa. Te gusta que sigas solas este vivir solitario de la vida que amontonas. ¿Quién abarcara la tierra y de empujón avariento te poblara de criaturas ebrias de amor que separa? Teníamos miedo. Oídnos, los sonrientes y seguros de la vida. Nosotros tuvimos miedo. Mucho miedo. Era una soga viscosa la que nos ataba. Una bovediza soga que tan pronto prendía la garganta como nos rompía el vientre. Palpábamos membranas sordas alrededor del pecho. Por los pútridos pasillos escurridizos sobrevenían silenciosos tumultos. No me da vergüenza gritároslo. Tuve un miedo abierto en cien charcas. Tristemente miedo por mí y por los otros. Hoy hace sol. Corre el agua y ululáis vosotros. En la sangre tan ronca perdura la memoria feroz de aquel miedo. Porque si vinieres y ya ni yo te espero, quizás se prenderían mis cortezas. Te pude soñar tanto, estabas luminoso allá, lejos de todos.
¿No era tuyo un sueño incomprensible al que yo me asomaba, alargando los brazos, que no son de ceniza? Eras tan ágil tú como son los caballos que corren y se saltan obstáculos de piedra. Entornando los ojos, si quisieras, verías que alucinada iba a tus propios umbrales una criatura rápida, con muchos junios firmes, ardiéndole los pulsos con tensa madurez. Sería en tu misterio la que soñabas siempre, que te soñaba vivo, suntuoso de sangre, generosa y audaz, hombre que me vencía para cogerme suya, sometida y secreta. Galopando resuelto a través de tus bosques, me llamabas creyendo que tu sueño fui solo, porque no me creíste tan verdad como un ciervo. No pudimos hallarnos. No pudiste ser mío. Mar antiguo, mar intacto. Sobre la tierra mollar a la luz le brotan alas, mientras las figuras pacen un verde rosa tan tierno que se funde con el agua rota en orilla de barcas. Mar antiguo, mar intacto. Las norias callan en rojo sus bancales removidos. Hay una tarde muy larga deshilándose en palmeras y un molino abate lienzos en sus aspas reneguidas. Mar antiguo, mar intacto. Amontonada la infancia con la juventud, madura fuerza de padecer es esta edad sin retroceso. Mar antiguo, mar intacto. Naces a mí. Un dios. Me gusta su voz y la temo, porque golpea en misteriosas memorias y en asfixiantes presentimientos. No se dirige a mí, pero me sabe alerta a su caer. Gota cálida a gota, mientras aprieto los labios para no quejarme de tanto sentir como me hurga, huye y despedaza. No la quisiera cerca de mi cuerpo, porque entonces se lanzarían a ella esas criaturas inconfesables que llevo aherrojadas en mis entrañas. Quiero que brote lejos, casi cerca pero lejos, para dejarla azotarme, fiera y dulce, sin que pueda alcanzarla en un haz si mis brazos extiendo. Me gusta su voz porque retiene brasas y otoños que se precipitan hacia el mío, sonriendo y clavando sus hojas, como si yo no existiera. Olor y tacto, música los dos. Un oler suave que adelanta a quien lo lleva y tocar su presencia resonante en las manos. Se completan y se prolongan en una memoria larga y fina, cual un terrible cuchillo. Y en la oscura sentencia del tiempo se oyen ambos con todo el cuerpo. Thank you.
¿Y no piensas tú, Manhattan? No piensas, lo sé. Lo he visto que careces ya de tiempo para pensar. ¿Que tu ansia de conseguir el espacio cada día más te aleja de tu origen? Las manos que te crearon, manos de los hombres son, que ni ves tú desde arriba. Esclavos tuyos, inermes, se lo sacrifican todo a tu verticalidad. Por dentro causan y curan heridas que te infiere el uso duro. ¿Qué decides desde arriba? ¿Aprisionar a los astros valiéndote de los hombres que se pudren y sollozan, amargos, desesperados? Mortal orgullo, Manhattan. Soberbio serás todo, altivo, siempre pugnando del suelo que avariento se le agarra a tus raíces de hierro. Porque sujeto te tienen, aunque subas sin descanso. Sobre alfamar mullida, amigo nuestro, extiendo la memoria de tu cuerpo. La orihuela la tengo ante los ojos y el descenso moroso del seguro. Miramos esta agua rica en limos, dulcemente resbala. Somos juntos tres amigos que hablan y se dicen sus recónditos sueños. La poesía nos acucia voraz, absorbe vida que nunca morirá si ella la meje. ¿Cuál de nosotros teme al día que hoy acerca mis manos a tu sombra? Cuán sereno es el río, ni se oye su grueso acontecer turbio de zumos. Tú sonríes gozoso, pues te has hecho en lunas tan perito como en rayos serás dentro de poco, y más luego al viento entregarás tu lucha joven. Llevamos tu persona por el campo tan llano y tan feraz de Cartagena. Unimos nuestro grupo a aquel molino abierto en ocho alas del tío Poli. Tan crédulos los tres, amigo nuestro, tan locos por verdades inmortales. Amasaron con sangre tu silencio que al fin se reventó quebrando diques. Tú no fuiste poeta enajenado, sino hombre que arroja en la poesía toda el hambre y la sed del pueblo suyo, sembrándola de amor a dentelladas. Veíamos el río aquella tarde, oímos el molino en la mañana, comimos muchas veces, parvamente el pan y la esperanza compartidos. Ya todo estás aquí, en limpia alfamar poblada de tu imagen dolorida. El grano destrozado contra el viento su cosecha rindió. Tú no te has ido. Está mi mano. Olvidaste llevarla contigo. Y no sé si es mía ahora que no la tienes tú. Y la encierras entre tus manos y la elevas a tu frente, que no escribe mi nombre en las sienes y labios. Pobre mano mía abandonada, marchitándose va. Cuando acabe encontrando la tuya no se desprenderán. La mano escribía palabras que acariciabas tú con tu mano, distante, que hoy dentro de la hierba está. He intentado bañarla en tu letra por escuchar tu voz y emergía con sangre de besos que no se pronunciarán. He buscado la huella profunda de tu mano en la mía. Tampoco volviste, tampoco pude encontrarte así. Si la hubieras llevado contigo, juntas cantarían en ti.
Y yo que te quería como se quiere al trigo, como a las aguas limpias, como se quiere al ave, que siempre fui la fiel hermana de tu alma, la que te iba a ver como se va una fuente. A ti que retenías entre tus venas nobles de mi madre la sangre y la alegre palabra, a ti que recibías como si de diosa fuera mi presencia, mis cartas, mis libros y diálogo. Ya no te voy a ver aunque acuda a tu puerta. Ya no tengo familia de la que todo tú eras. Si mi llanto alcanzare hasta ti, sonreirías porque bien sabes tú cuánto yo te he querido. Pasan seres y seres de nosotros muy cerca. Traen cariño, amistad, comprensión, tolerancia. Cuando estábamos juntos, todo era sencillo. Ni siquiera el hablar hizo más que el silencio. Adiós, adolescente, muchacho, hombre maduro. Adiós, en donde yo no volveré a encontrarte. Tú dejas buena siembra en hijos que tuviste. Yo a nadie dejaré que sangre nuestra lleve. Nos duele la eternidad. A mi corazón lleno de frío le duele la eternidad. Sería dichosa convivir entre el sol sin sentirlo, convivir en el agua insensible, con transformarme en hierba o en crepúsculo denso, si esta conciencia de hoy no cayera al vacío. No te me acerques, que ya no soy yo. Búscame en los libros y quizá te encuentres con una mujer que sí supo amar. Amar a los seres, amar a las cosas y sufrir por todos. Esta no soy yo, aunque voy debajo de la que haya sido y a veces tan locas, juntamos las dos, unas manos frescas con otras marchitas y cantamos ebrias de lo que se fue. Quédate más lejos, no quiero abrazarte con el fuego antiguo que perdura oculto. Mírame despacio, procura encontrarme como la que fui, que no es la de hoy. Sé que es imposible, has llegado tarde e intentas o crees hacerme dichosa. Si ello se lograra, ¿sabes qué hallarías? Fuerte vida intacta que no consumí. Todo cuanto he querido se quedará ya sin mí. ¿Acaso con nostalgia de mi amor por ello? Los libros y los cuadros, las flores en la mesa y el montón de recuerdos relegados a olvido. Se irán borrando huellas de mis manos calientes por el frío letal que trae lo que pasa sin volver la cabeza, por hallar la mirada y encontrarla en las cosas más durables que yo. Dejarán sus cenizas aumentando las mías. Palabras sin sentido mis retratos oirán y mirarán mis ojos otra vez en sus marcos. Esta que fue dejando de ser en la vida, ni siquiera será un nombre que recuerde cómo existió su dueña, caminando asombrada por lo hermoso que el mundo a su paso ofreció. Sola, se callará la casa sumida en sus pobres raíces, por fuerza desgajadas, con violento tirón o suave despegue.
acaso permanezca en blanco la cuartilla donde una mano escriba una sola palabra.